16 è in arrivo a binario 1. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla.